Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Баранина. Һарыҡ ите. Блюдо из баранины. Һарыҡ итенән ашамлыҡ. Блюдо из баранины. Һарыҡ итенән ашамлыҡ. В уфимском кафе блюдо из баранины назвали в честь футбольного арбитра. Өфө сәйханаһында һарыҡ ите ашамлығына футбол ярышы арбитры исемен ҡушҡандар. В уфимском кафе блюдо из баранины назвали в честь футбольного арбитра. Өфө сәйханаһында һарыҡ ите ашамлығына футбол ярышы арбитры исемен ҡушҡандар. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».